Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. 29-гӀа сентябрехь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀинца хӀара ас яьккхина скриншот бен яц, мелла а цхьа юьхь ца гучу кепара скриншот яьккхина ас оцу видео тӀера. ХӀара цхьа видео ю дӀасакхуьйсуш. ХӀокху цхьа остановкехь хиъна Ӏаш лаьтташ хӀокху Аслан цӀе ю боху оцу стеган, хӀокхунах лаьцна ду. ТӀаккха цӀера Итум-Калинский районера ву боху цара, фамили ю цуьнан юьйцуш. ХӀара Подмосковьехь цхьана гӀала йистехь цигахь хьуьнхахь Ӏаш ву, эццахь наха луш ерг карайогӀург яа а юуш, иштта гӀийла лелаш ву аьлла ду-кх. ТӀаккха хӀара хӀун ду, мила ду хетта волавелча, оцу Итум-Калинский районера вайн накъосташкара хабар деана, и видео дӀа а кхаьчна, оцу нахана шайн и стаг кара а вина, цара и цӀа верзина уже ши бутт хан ю аьлла. ТӀаккха Делан къинхетам, цуьнан дерг дӀадирзина, и шен цӀа вирзина, шен гергарчу наха дӀа а вигина, и видео дӀаса ма кхехьийтахьара аша, и цхьа дехар дара. ШолгӀа дерг муха ду аьлча, хӀинца кхидӀа а, кхин а хӀума, хӀара санна хӀума нислур дац аьлла дац вайна. Вай цхьана стагера цхьа ледарло яьлча, цхьа бохам хилла а, муха а хилла а, цуьнан гӀуллакхаш галдевлла хӀума хилча а, хӀара иштта видеош ца йохуш, цхьа жимма кхечу кепара дича дика хир дара и. ХӀинца ас цкъа хӀун дира аьлча, цхьа накъосто цхьа хӀума лачкъийна аьлла, нехан ахча лачкъийна аьлла, хӀокхунна тӀаьхьа кхин гӀо дахьара аьлла хабар даийтинера соьга Москва. Ас просто дӀахьа а даьхьна, цуьнан сурт хӀума чу а кхоьссина, сайна и тӀаьхьа кхин лиъча цуьнан сурт хӀума чу а кхоьссина, кхин и хӀун дина а ца олуш, хӀунда аьлча цуьнгара ледарло яларх, цуьнан шорта гергара нах бу, уьш юьхьӀаьржа хӀитто а ца лаьара. ХӀокху накъостаца чӀогӀа срочно гӀуллакх дара шен вевза верг, гергара верг связи валахьара аьлла, сайн номер йитара ас. ТӀаккха 3 сохьтехь, в течение 3 часов, цуьнан гергара нах связи бевлара, ас уьш вукху нахаца вовшах а туьйхира, цара шайн гӀуллакх дӀа а дерзина, къинтӀера баьхна, шадерг дӀа а дирзар дуй, Делан къинхетам. Вай иштта цхьа хӀума чукхосса сиха а ца луш, стаг юьхьӀаьржа хӀотто, и мел гӀийла велахь а, и мел цуьнан гӀуллакх галдаьллехь а, Дела даккха кхана вайна а, вай гергарчарна тӀе хӀун ду хууш дац, Дала тӀе ма доуьйтийла оццул галдаьлла лела а вай, оццул де эшна лела а вай. Но ца хаьа кхара, дуьне ду кхара. Цундела цхьа жимма вовшийн лардеш, хӀума дича дика хир дара-кх. Сиха ма лойша иштта хӀума чукхосса. Просто яхьа а яьхьна, и хӀума хилча, оцуьнан кхин ца хуьлург далахь, и сурт а даьккхина. Кхин цуьнга и хӀун ду, цхьа генаделла хӀумаш дийца а ца дуьйцуш, иштта хӀара накъост ву, хӀо чӀогӀа хӀокху гӀуллакхана, хӀо цхьа гӀо оьшуш хьал ду хӀокхуьнан, хӀара сан номер ю шуна, хӀара срочно цуьнан гергара нах связи бовлахьара, аьлла, аьлча, тӀаккха цунна хӀуъа хилла хила мега, авари хилла хила мега, кхидерг хила мега, я цхьа дар-дацар хилла хила мега. Просто гӀо оьшуш ву-кх оцу стагана аьлла, наха всё равно гӀо дийр ма ду. И бомжевать деш ву ца баьхча, и кхидерг ца баьхча, шорта нах юьхьӀаьржа хӀутту-кх и бахьанехь. ТӀаккха нехан шайн гергара стаг иштта лелар бехк белахь а, хийла аьлларг ца деш а, цхьана дӀавахана, цӀа ца воьрзуш лелаш а нах, гергара стаг лелаш а, всё равно хӀума хуьлу-кх вай иштта. Цундела иштта хӀума чукхосса сиха ма лахьара шу. Хьовсахьара шу. ТӀаккха илла а билла аша чукхуссуш хилча, цхьа хӀуъа елахь аша, любой событие хила, любой происшествие хила аша чукхуссуш видео елахь, и маца яьккхина ю де, шо алахьара. ХӀинца хӀара видео ас 19 сентября 19-го года йоккхуш ю. Дала ийманехь совдохийла-кх вай массо а.